Phai kaham nirok jotono hiyamo twma khumbo. Kisa bumung mala hwnkhe comment khai sabai le. Ang le bumung si maya. Yang ro bwkhwrwi kiyoktwi kiyoktwi kwbangma wng tongbai le. Tamo thung bar phuru hwnkhe kwtrang sujak hai bwtrang bwtrang wngnai. Sema rogo le omo Saraswati puja phuru rok hwnkhe phursai bar tong taklai le twmani bwtang kisa ler kuklo ham bar hwnwi tak se bar nai tongbai. Hwnkhe kha khai nirok joto kaham kwrwng tongna hi ang bo kaham kwrwng no tongo. Tini ni video no nirok yaphang simi paithak jora kwrwngwi ani logi rok ang bai baksa khe nai tongbai do. Chwng khe tabuk ani side khe oro thang tongo. Tabuk 3ta bagwi tongkha da. Tini ani side school o annual day program choli tongkha. Chwng tini yang oro thangnani bagwi tini salo thango. Khe yang phai naigra misi jora sari rogo borok phai. Tang khe Udaipur o sok phaila ha, o ma khung naithok langmani, tamo chini tongsi. Tang khe chwng nogo phirok lai tong. 3ta somoio nokni ongkha laimani, tang khe no 5ta lai dong hata, tak se sok phailai. Ani chwraini kaisa nangkukmani exam rwmani ba tang khe ba ma thanglai ha, oro thang sinai ta. Tal kaham wng tongha, sanja torma bai ganda khe. Tang khe chwng ani chwraini school o thang tongha ta.